okviru projekta umetničkih rezidencija naslovljenog Cimer u Novobeogradskom studentskom gradu protekla 2 meseca boravio je Aleksandar Jestrović Jamezdin, beogradski slikar nastanjen u Berlinu, dobitnik više uglednih priznanja. Jamezdin, koji posjeduje izraženi crtački neriv i specifičan humor, svoj dvomesečni kreativni boravak zaokružio je multimedijalnom izložbom u Galeriji Doma kulture Studentski grad naslovljenom Večiti student. Radovi nisu nužno povezani sa životom u Studenjaku, a opet i jesu. Pa evo, konkretno jedan, taj se tiče tih nekih ptica koje sad trenutno nisu ovde, ali ceo novembar su bile i onako malo su, barem meni, otežavale život. Probao sam isto da sarađujem sa ljudima koji ovde žive, pa sam konkretno radio sa Domom kulture Studentski grad i sa studentskom televizijom, taj neki video rad kviz gde su i studenti učestvovali, gde sam ja pokušao na neki možda malo ironijski način da se predstavim. Možete početi sa predstavljanjem. Ja sam Jamezdin, slikar i multimedijalni umetnik. Diplomirao sam na Fakultetu likovnih umetnosti 2000. godine. Trenutno živim u Studenjaku u bloku 1G, gde spremam izložbu. Ja sam Jamezdin, slikar i multimedijalni umetnik. Diplomirao sam na Fakultetu likovnih umetnosti 2000. godine. Trenutno živim u Studenjaku u 1G, gde spremam izložbu u kulturnom centru. Ja sam Jamezdin, slikar i multimedijalni umetnik. Diplomirao sam na Fakultetu likovne umetnosti 2000. Trenutno živim u Studenjaku u bloku 1G, gde spremam izložbu. A sada molim prvog takmičara da postavi pitanja našim zdravstvenim ličnostima. Strahinja, izvolite, imate 120 sekundi. Jamezdin je svoje radove ostvario u interakciji sa sredinom u kojoj se zatekao, zasnovavši ih na lucidnim i duhovitim zapažanjima i interpretacijama. Koautori ove izložbe su likovni umetnici, profesor dr. Silvija Lorenc i 4 studenata Visoke škole umetnosti Weissense u Berlinu. Njihova ostvarenja, nastala tokom kraćeg boravka u studentskom gradu, predstavljena su u drugom delu galerije. Ovde smo proveli 8 dana, posvetili brojna kultna mesta poput okupiranog bioskopa Zvezda i Inex filma i upoznali mnoge ljude. Ali iskoristili smo i priliku da pratimo put Saše Markovića, mikroba, koji je takođe bio ovdašnji rezident i koji je radio na radiju razvijajući svoje principe, po kojima umetnost treba da bude narativna, zabavna i da ne bude skupa. Hteo sam da se bavim Teslom i njegovim odnosom prema novcu, kao i tezom da nije želeo da zaradi na svojim idejama, već je hteo da one budu besplatne za sve. Zato sam sa novčanica od po 100 dinara isekao golubove i učinio da oni lete u vazduhu i tako budu svima dostupni.